Halleluiah. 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 Tuni-in ah khangno hun ah hun ka ngah manin hampha kisa ing. Tuni-in ah kong i paito zalzal dingin ah, tukum a khangno thubulphuh ahi limpha cih tawh hanthotna kong nei ding a, tua limpha cih pen ka genteh nadingin ah Esther tangthu tawh kong gen ding hi. Esther cih pen numei hi-in ah, numei ahi hangin ah pasalte in zong ei pasal dinmun ngaihsut ding maw, numei ahi hangah Esther. Esther ci-a nang danin na kibulh len cin, ci-in ah hong gen masa ing. Khangno thubulphuh tu koma pen Timothy a lian 4 a neu 12 in ah ken 16na ciang, 16na tawh simkhawm leng. Na khangnona hangin kuamah kisimmawhsak kei in. Ahi hangin thugenna, nuntakna, itna, upna le sianthona thute, thu umte etteh dingin na om in. Na nuntakna le na thu-upna limtakin kem in. Tuate ah kuhkal lencin nang adingin thugen a zate na honkhia ding hi. I simkhiat Topa minthanna hi ta hen. Halleluiah. Esther tangthu ka gen tak ciangin ah bang hanga hih Esther gen nuam khia khangno. Khangno hi-in ah limpha. Tu-in ah pen nang le kei pen Khristian oneness i hih mah bangin Khristiante khempeuh lak adingin nang pen limpha pen Jesu teelkhiat ahi lam na theih dingin ah ka deih hi. Halleluiah. Esther pen bang hangin kumpipa zi ahih theih nadingin ut bangbang kizem lo, sianthona khangnote thubulphuh mah a man kiplet hi. Sianthona pen dialpakna khukna zong sianthona hi a. Halleluiah. Guih theih kham theih zu le sa ne lo an ah a khoih lote sianthona bek hi lo a, dialpak khuk a kikhawm na pai ciangin tua zong sianthona hi a. Hoihtak kizem a Pasian phatin na kiginta tua zong sianthona hi. Pasalte sam tom in ah hoihtak i kizemna zong sianthona hi a. Halleluiah. Tua ahih manin ah kumpipa zi ahih theih nadingin ama kideihdan, ama deihdan a kizem lo in ah a paneu Mordekai i kizem bangin a kizem man kumpipa zi suak hi. Esther ci a min a khiatna pen a Hebia min in ah namtui cih hi a, Persia min in ah pen bang ci hiam cih leh imcip sel cih hi. Hih ka gen. Halleluiah. Thukhun tawh kong gen. Hello, hello. Thukhun tawh kong genteh nuam a. Mordekai pen pawlpi, Jesu i phuhsa pawlpi tawh ka genteh nuam a. Esther cih pen ei a mi siangthote tawh genteh nuam hi. Tua mah bangin ah Esther cih pen a kiselcip hi-in ah, tu-in ah pawlpite pen Lai Siangtho Efesa a lian 3 a neu 10na a ki-imcip thusim ci ahih manin, tua ki-imcip thusimte i kizem ding pen Jesu in si tawh a lei kha tawh a phuh a pawlpi pen nang le kei hi a, tua pen ei kizeih deihdan a kizem ding pen Topa'n deih lo ahih manin, ama gam siangtho kumpi gamah Jesu zi ding i hih theih nadingin ama hong piak thukhun tawh kizem ding a, bang tawh kizem ding hiam cih leh tui le Kha Siangtho le sianthona tawh kizem ding Topa'n kizemna hoih nang pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi tampi tak a ut ma in kizem ta se leh nang le kei pen Topa'n kizemna hoih tui le Kha Siangtho tawh hong zem a, tua tui le Kha Siangtho tawh kizem bek tham lo in sianthona tawh na kizem ding pen Jesu hong teelkhiatna hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Ut bangbang a kizem dingin ah Pentecost tate Topa'n teel lo a, nang pen leitung bup Khristiante etteh ding Topa'n nang teel ahih lam kithei ding hi a. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah khangno u le naute aw, nang na kizep pen koi teng a namtui ding hiam cih leh Topa i huang sung kumpi gamah a namtui ding teel na hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Khangnote pen ut bangbang kizem, leitung modelte pen bangci a kizep, model hihna tawh, kampau siamna tawh, kei ka kawng nambat tua zah, kei ka pi tua zah, ci kamgen siamna tawh model ngah a. Ahi hang Pasian mi siangtho suah theih nading kei neih siamnate hi lo a, ama thuman thutak na gupna a kizemna hoih penpen na hi. Halleluiah. Halleluiah. Na khangno lai maw, mi tampi tak hong deih gawh kha thei inteh. Nang bek hi lo, Satan na leng hong deihgawh kha. Israel tawh Zion eite Topa Pasian, Topa khat bek ahi. A nuai sim, lungsim khempeuh tawh Topa phat ding piak ding deih a, na lungsim khempeuh na piak ding pen Jesu i Pasian bek hi a. Pasian khat na up mahmah leh sianthona thupisak kul khangnote. Sianthona na thupisak kei leh vangam tung ding kilamen ken. Nungak le tangval kingai kha thei mah dingteh, kiten man na maw vuleh Lai Siangtho in hell ci Galati a lian 5 a neu 20-na. Kei ci lo, hoihtak na sim le. Pasian phatphat a bia bia, sianthona lawm kingaihna na siantho kei leh, oneness upna pen nang tawh kilehbul ding a, a kampi bek tawh ki a bia na hih manin. Tua Mordecai in Esther pen kumpipa zi ding deih ahih manin, ama kizep puan khempeuh nusia in, kumpipa zi suah theih nading kizepna hoih a silh manin kumpipa zi suak hi. Halleluiah. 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 Mi tampi takin thu gen. Mi tampi takin thugen tampi tak om hi. Um peuh leng tua ci, um peuh leng tua ci hi. Pastor khat in hong dong in ah, Sutno aw. A min bel gen leng kithei dia ciang a, Sutno aw, tua leh um peuh leng vangam kitung ding hi le lo hiam? Kituiphum man lo diam? Um peuh leng vangam kitung lo diam, Sutno hong ci in ah, ken ka dawn dan, Sia aw, tua nong dot dan pen bang tawh kibang hiam cih leh, Sutno, huih dik to dingin sangkhia kik kei leng ka nungta ding hiam cih dotna tawh kibang hi ci ka hi ve. Tua mi tampi takin i et dingin kizemna i zongin nang pen bang hong piak Jesu in pen tui le Kha Siangtho ahih man khangno u le naute aw, nu le pa i upna tawh biakinn na tun khak a leh tun leitung hun tampi tak sia ahih manin nang pen vangamah kizemna hoih penpen puan hoih Jesu in pia. Tua pen bang hiam cih leh thuman thutak na upna hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin Jesu in mi bang paisuk in ah, ama zi ding hong zong in ah, Mate a lian 22 a neu 1 pan 14-na dong sim le, vantung gam thu pen mopawi tawh na gente hi. Mopawi tawh na gente in ah, hih tua man ka gen ma deuh in ah, hih kumpipa i zi, a zi masa in pen kumpipa Esther tangthu thei ding in ah, ama pawi bawl in ah, a bawl ciang a zi masa pai nuam lo a, a pai nop loh tak ciang amah heh in ah, tua a zi masa nial in ah, ama zi ding pen model hoih penpen teng pia zi ciang ama zi in ah, sanggam u le nau tawh, tua a zi masa cin bang etsakna cian, Israel-te ci etsakna hi a, tua Esther ama zi ding mo siangtho ci pen ei Gentile mite etsakna hi a, tua pen Jesu in mopawi tawh a gente mah bangin mo a an le tuite a kim in om a, mopawi a sam ding mi va samsak a, kuamah pai lo ci pen Israel-te etsakna hi a. Ahi zong kuamah pai lo men, lam-ah na muh bangbang uh sam un la, kei zi ding nong la un a ci pen Esther hi. A ut bangbang a, a kizemte ci lo a, ama zi ding, kumpipa zi ding pen siangtho. Ai a, a mu peuhpeuh pai. Tua saplate pawlkhat in lo kuansan, pawlkhat in sumbuk ngaksan a, tuate pen Pasian mi bangin paisuk a, Israel mite in awlmawh loin lo kuansan in, amau upna tawh a biaksan Israel-te hi a. Ahi zong nang le kei pen tua mopawi sim ding, nang le kei pen sam mi hi hi. Tua pen a kiselcip thusim ci ahih manin Lai Siangtho in ah. Tua sanggam u le naute aw, mopawi sam a sap tak ciangin ngaihsun leng hih tak kizemna nam nih om. Tangmuak om ci lo kizemna nam nih om hih tengah. Kuate hiam cih leh, mopi pangvak tak ciangin, mi et tak ciangin, tangguak a om ci lo in ah, mopuan silh lo khat mu ci hi. Tangguak a om ci lo, puan mah silh a, a eng mopuan hi lo. Mi tampi Khristian tampi takte in tuiphumna zang a, ek Jesu puan piak mopuan hi lo ci etsakna hi. Halleluiah. Tua in pen sanggam u le naute aw, mopuan silh lo a muh tak ciangin, Zawl aw, nang koi teng pan hong piang na hiam, hong pai na hiam? A cih tak ciang tu hu laite in, kei maw nai kawngsil pan hong pai hing. Tetulian phu a sawmsa, a pata kha tawh a kituiphum ziauziau pan hong pai hing. Ken tuate kizem nan zang lo. Kei hong piak ci pen tui le Kha Siangtho tawh a suakte vangam tung ding ka ci leh, nang mite phuatom tawh kizem na hih man khuamial gamah kong lawn ding hi ci hi. Mo siangthote hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Sanggam u le naute aw, Pasian a worship na phatnate mite etteh ding limpha na suak in. Sianthona worship ding ahi zong, a lamte ahi zong, sianthona na zawh kei a leh a kinah hanciam in. Na hanciam nak leh hong zawhpih Jesu ahi hi. Nang pen Topa in ah tui le kha bek tawh kizem ding deih lo a, sianthona mahmah tawh kizem ding thupi hong sa hi. Halleluiah. Sanggam u le naute, Mordekai in ah Esther a kizem nading a piak mah bangin, sanggam u le naute aw, na nu le na pa in ah bang kizem dan ding hong deih hiam? Nu le pa mit dong dingin ah biakinn ah zong om ken. Na nu le na pa in thukung tuni ciang um ahih manin, na nu le na pa kizem dan biakinn na pai nak leh nu le pa bek tham lo in i Pasian mahmah lungkim ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Kei ka kum cing ta, ka kum cing ta. Lai Siangtho in kum cing le kum cing lo ding, thuman thutakte bek Topa'n gum. Pilna na deih degree-te Topa'n en lo hi. Tua ahih manin ah sanggam u le naute, tua mopawi lakah puansilh lo pen a kihawlkhiat mah bangin, nang le kei tui le Kha Siangtho na kizem tak ciangin tua van khuapi mopawi ah pai ding i hih mah bangin, Jeremiah a lian 6 a neu 16na, lam ka bawm ah ding unla, lamlui ahi, lamlui ahi, lamlui ahi sawltakte upna do unla tawn un ci hi. Tua sawltakte upna Pasian kat Jesu min tawh tuiphumna hi a, nang le kei in i nu le pa maban a zom ding khangthakte aw, nang le kei pen lim hoih lim pha suak ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen sianthona hi, sianthona zong dialpa khuknakpa, pasalte samtomna zong pa, pasalte pen lukhuk khuk, numei le dialpak sam mel lo, pasal le samtom lukhuk khu lo. I la pia i lo maw? Halleluiah. Biakinn pai a, doctrine a na langpan le Pasian langpan hi a, pawlpi langpan hi lo teh. Dialpa khuk nuam lo na hi leh Pasian langpan hi lo, Pasian le pawlpi a langpan. Samtom, kei bang ka samkang om ve khatkhat. Sun no na samkang in ah, samvom ta nu ve, hong ci in ah. Nu le pa Jesu in ah, kisamsak kei le po lo ding ken ci ziau e. Ei pumpi pen, deng a dia, kineihsiamna tawh model a piatte pen leitungah a khatna kipia. Lai Siangtho in ah kineihsiamna tawh model pia lo a, lungsim takpi tawh a biate, limpha a suakte, Topa'n ama zi ding teel ahih manin. Sanggam u le naute aw, i paipaina, Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4, Sawltak a lian 2 a neu 38, Korin masa a lian 8 a neu 6na, i bul le ding a, I am oneness Christian ci a, i lim lah le limpha hi dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah, halleluiah. Lungdam ei le.